Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadauhr oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwadahr. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Dr. Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Ansou wet, I pil pahn kapatahiong, de I pil pahn patohwan pil kisin koasoi kis, koasoien mahs. Mie keinek ieu me mehn Pohnpei kin mahsanih de patohwan inen pehleng. Keinek wet e tepida nan wehin Kiti, kousapw pehleng. Eri, iet duwen tepdahn keinek wet. Mie pwilin mah ieu me kerala oh wiahda lih emen. Eden liho limwohte mwahleng. Liho ahpw naitikihada mpweri liho, lih riemen. Emen adaneki Lidouk Pohnpei, a emen adaneki Lipein Ketio. Eri, Lidouk Pohnpei ahpw naitikihada kisin serepein kis. Eden kisin serepeino Limeserihleng. Limeserihleng ahpw pwoudikihda ohl ledek men. Eden ohlo Onsaireleng. Ahpw wiahiong Onsaireleng kisin seri kis. Eden serio Sinserihleng. Serio ipwidihte mehla. Ahpw kohdahla lahng oh kasaingidi arail kemekepedi pwe lohk nansapwe. Eri, serio ahpw kohlahte oh sopw nan kamadipwo oh iang mwomwohd nan ihmwo. E mi nan mwengin tiko, sok mwotoutou, pwe men kasalehiong irail me ih seri eremen nan sampah. Samworo ko irail ahpw pweipweikihda, mehnia seri men me iang mwomwohd nan wasao. Irail ahpw sekerehki lohk nansapwe me seri men iang tewetewek kapokono ahpw re sehse. A lohk nansapwe ahpw mwekidihdo pwehn diker pwutak. A pwutako uhdahte diddokehng nan paip ieu. A lohk nansapwe pil douluhla oh koadoahki oh ih kieisang nan paipo. Lohk nansapwe koadoahki wiahiong mwedike pwehn kemehla pwutako, sohte kak, pwe serio manaman. Ar lohk nansapwe ale serio oh kihdahla oh koasoia, ke pahn pelien wendid. Iet ke pahn luhkeleng pelien wendid. Eri serio ahpw kolahr pelien lohk nansapwe. Ahpw kamakamadipweier seri pelien wendido lel ansou ieu. A lohk nansapwe, serio ndaiong lohk nansapwe, I pahn pwuredihla sampah. A lohk nansapwe padahkihong, mwahu, a iet sawasekomw kan. I pahn audehkin uhkada soahng kan kohwei oh kasalehda sampah. Eri, ni ansou me serio kaunopadahr pwehn pwurodohng sampah, a e tiada pohn uhdahn ah nohno. Ier kohdo sampah oh kohla oh lel ni pihl pwok me re kin kahdaneki sapwtakai. Ih wasao me en saudeloure pwoud ko kin kohdo idipil oh duhdu ie. Ehu rahn, luhkeleng ahpw mwadonge emen liho ko oh kauwehla isoko konete nanmwar, mwo saudeloure. Eri silepen liho ko koasoia, oh ke kauwehla koneten saudeloure isoket. A koasoia, mwahu, kumwail wadohng ie. Irail wahdo, ahpw ale sahlapwoat, sang ni dihpw kan, oh pidikipene isoko, oh wiahda, kamwahwihala. A ni arail pwurala pahn kedira, saudeloure ahpw idek rehrail, ihs me kauwehla isoko? A re koasoia, mie aramas emen kin mihmi ni pihlo rahn koaros. A saudeloure mahsanih, pwutak mwahu men? A re koasoia, ei, pwutak kaselel men. Eri a saudeloure koasoia, kumwail kohwei wahdo. Irail kohla wahdo pwutako, oh irail, saudeloure ale salihdiong pwutako wasa kei, keieu mweidi nansapwe. Wahla mweidi nansapwe, e sohte kak meir nipwongo pwe nansapwe serio nin kauwe douluhl. A uhd kilang wasa me adaneki Likopw Kerian. Kohla Likopw Kerian, pil duwehte. A re kilang narin nansapwe, de piken nansapwe. E ier kohla mihmi wasao, piken nansapwe. A mihmi a mie mwahmw men me pwarodo, oh luhkeleng ahpw padahkihong, sohpeiwei. A luhkeleng, mwahmwo sohpeila, a doudahng pohn mwahmwo, a mwahmwo ahpw dikikihla katau pwutako. A pwutako ahpw kohla lel katau, oh tuhwong tohn wasao, ahpw idek rehrail, serko, sohte. Duwen dahme wasa. A re koasoia, lih laud men, e de lipahn mei. Ahpw liho, e lih laudla. A e koasoia, Na, kumwail wadohng ie. Eri, irail kohla wahdo lipan mei rehn luhkelep. Eri, nin duwen ekei e koasoia me dene ira kapikada seri men, ira wekidehng karero nan, de pereno nan pwaron mesen liho. A liho mwusirohdahte, a pali seiankihda pwutako men. Eri liho liseleseianki serio. Ahpw serio mihte nan kapehden liho, wehwehki dahme luhkeleng oh liho koasokoasoia me pid Pohnpei. Serio ipwidier, ira ahpw keiong eden serio Isohkelekel. Isohkelekel pwehki e tehier dahme liho, luhkeleng ira koasokoasoia duwen Pohnpei. Ahpw dihpene tohn sahpwo, irail ahpw wiahda waropo lapala me aramas 333 me towe. Eri, irail en onopada pwe re pahn kohdohng Pohnpei. Lipan mei ahpw padahkihong Isohkelekel, ni amwail pahn kohwei, kumwail pahn soh pand. A ke pahn soh pand, a ke dehr pahn ale koasoipen Pohnpei sang rehn lih pwulopwul kan. A ke pahn ale sang rehn lih mah kan ia duwen Pohnpei. Irail kohkohdo Pohnmadawo, tuhwong mahn emen, adaneki mehn Pohnpei Kulu. Kuluwo kohdo wadekedi tohn wahro, diarada me 333 me towe wahro. Oh re pil koasokoasoia pohn wahro me irail sang Katau, oh re pahn sehd rehn Sounkinahn. Ahpw kohdo mahno ahpw pihrdo rehn Sounkinahn, oh padahkihong Sounkinahn me mie wahrapwat kohkohdo sang Katau pahn sehd rehn Sounkinahn. Kahrehda Sounkinahn kaunopada pwehten kole 333 pwehn kasamwohki tohn wahro nin duwen report me Kuluwo padahkihong. Re leledo rehn Sounkinahn, Sounkinahn ahpw kihong irail kole ko oh pahrek me 333 tohn wahro. Irail pweidi rehn Sounkinahn nipwongo, oh manda ni menseng, a re pil onopadahr kohkohdohng Pohnpei. Irail lelehr likin Pohnpei wahro, ahpw papahngadahdo sahpw akan, oh lel wasa kis me adaneki Palikir. Mie ohl emen ahpw kasamwohkin irail lepin lih ieu. Eden ohlo Luwenin Pahniop. Ni ansou me e kihong irail lihlio, a Isohkelekel ahpw koasoia, Pohnpei luhdahr. Irail ahpw douluhl kohkohdahdo, irail kohkohdo, kohkohdo lel likin Madolenihmw. Kohla wasa kis me re kahdaneki Uhra oh pihdi ie, a Saudelo ira padahkihong Soukampwul, kohwei wahdo nei menen wai ko. Soukampwul ahpw kohdo ale irail, weirailla pahn kedira, a Saudelo koasoia, wahla kelepwil. Irail pahn mi kelepwil, a kitail pahn mi pahn kedira. A rahn koaros ke pahn wahla kararail mwenge, kamwenge irail nan sahpw me re pahn mihmi ie. Eri me Soukampwul kin wia rahn koaros. Ehu rahn Saudelo re pidek rehn Soukomour. Ni omw kin kohwei wasao, dahme irail kin wiewia? A ohlo, Soukomour sapengki Saudelo, re kin mwotomwotong, dene re sehse tiakap. Eri, ehu rahn, Soukomour ahpw kohla kelehpwil. Irail sohte wehwehki me e kohkohla. Ihte re pwuriamweiki kesihnenda Soukomour. Ansouo re ariariri ohl emen me paliwar tikitik, a nan mese duwehte kisiniei, iei sohkelekel mwo. A pwurodo padahkihong Saudelo me kohla kasaikidi arail ariariri ohl emen me paliwaro tikitik, ahpw nan mese duwehte kisiniei. A Saudelo koasoia, ih serio mwo me luhkeleng kohdahla keteu, ih ohl e pahn men kapikada pwehn wia tepitepin pwungehng Saudelo. Eri lakapw mahwen pahn tepda. Eri manda ni menseng, mahweno tepier. Lapalahn mahwen re tepida. Ma mahwen kohkohdo palien Saudelo, inenen kehlail, a palien sohkelekel luwetala. Mahweno kohkohlongala, kohkohlongalahng sapwala pape. Lalaudla. Irail lelehr wasa kis me adaneki Sekeren Senepehr. Mie ohl emen ahpw kohdo mwurirail me kauhdi mahweno oh padahkihong ohlo, iei eden ohlo, Nahnesen. Nahnesen ahpw padahkihong Isohkelekel, ahpw e sohte me kin pahsang mwahnin keipak. Eri, Nahnesen ahpw pwurehng kapwurehda mahweno. Eri mahweno pil pwurehng tepda kehlail. Ansouo palien Isohkelekel uhd kehlailla. Irail pil koledier pahn kediro. A Saudelo, ansouo Saudemwi, Saudelo, re kohlongalahngehr sapwalap. Irail mahmahwen kohkohla lel wasa kis me adaneki Kamwahu Pwongpwong. A iei wasao me Isohkelekel oh Iengehko koledi ie Saudemwi, Saudelo nan pahr 1461. Oh kemehla imwiseklahn mwein Saudelo. A sang 1461, a Isohkelekel uhd kaula Pohnpei. Mwein leledo ansou wet I sohte wehwehki. Ih uwen me I kak pil me mwahngih nek, mwahngih oh kainenehla pwuraki me I patohwan pwapwa. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. change.